السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала вайга вай дуле къамаьл дар. Сага ший иман чӀоагӀде, Дала белгалбаьча наькъа вала вовзаш хилча, къаьстта кагийча наха, зӀамига волча хана, суда воагӀача хана, сага хьинар хул, Даьла веза, Дала белгалваьв. Хьинар хул цхьабараш харцача наькъа ваьле, харц баьле, дӀа а волча хьинар харцача наькъа дӀа а дац. Цхьабараш нийсача наькъа воал, вай шариӀато, вай дина иман чӀоагӀде саг воаллаш хилча, малагӀча наькъа тӀара дӀаволавала веза, кагий деза цо эггара хьалха белгалдаь латташ да хӀара. ГӀа белгалдаь латташ вай. Из гӀа боаккхаш, из теркалдеш, из саг дӀаводаш хилча, из сага иман чӀоагӀа луш, из сага АллахӀ везар, из дега чу совгӀа доаллаш, чӀоагӀа луш, хьарам хӀама дегаза доаллаш, АллахӀа гоама дола хӀама, АллахӀа эгӀазло дола хӀама, цунна гоама доаллаш, саг иштта дунен чу йоккха. АллахӀа даькъала беш, АллахӀа дукха беш, вай хул тӀехьа. Вай аьлар, эггара хьалхара бола цун гӀа малагӀа ба аьлар, цу сага тоба дар ба аьнна. Эггара хьалха сага тоба де деза. АллахӀа белгалдеча наькъа тӀара вала вале, эггара хьалха АллахӀа тӀаверза веза. ХӀана аьлча АллахӀа тӀа ца верзача, АллахӀа белгалвац саг. Мара цхьа моттиг ловча хилча, цу метте дӀакхача ловча хилча, цунга букъ берзабаь, хьо хьалволаве, цо гаьна воал, цунга юхьъерза, хьо тӀаверзе, тӀаводе, гаргавода хьо. Тоба яхар АллахӀа тӀаверзар да саг. АллахӀа тӀаверзар да из. В прямом смысле дац, хӀана аьлча в прямом смысле яхар дунен чу санна расстояние йолаш дац хӀама. Дег чура Далла тӀаверзар да из. АллахӀа мутӀахьа хилча кийчвалар да из. АллахӀа шийна парз даьр лорадергдолаш. АллахӀа духьа дӀахо мел дола хӀама кӀалдутаргдолаш. АллахӀа духьа де мел дезар хьадергдолаш. Цу сага нигат долаш, цу сага дӀавахар да из. Эггара хьалха цо ловш бола тоба дар да аьлар вай, Далла тӀаверзар да из. Из тоба из даь ваьлча, доккха тоба из даь ваьлча, ший хьарам хӀамаш дӀа ца дита, ший парз хӀамаш дӀадоладаь из ваьлча, цул тӀехьа ваьнна вац из. ДӀахо цо мел йоаккхаш йолча хана чухь из тоба яхаш дар массаза а керте латта дезаш дола хӀама да цун. Массаза. Из мишта латта деза аьлар вай? Сага из дийнахьа, бийсан, Ӏуйран, сайран ше из а дувцаш, ший бӀарг харцаш латача, Везан Даьла, харцаш латар аз ер бӀарг, дега чу тӀаваьнна вай хьалха, гешт делахь сона оалаш. Ше ала ца дезаш дош аьннача, ший халахетар даьккхача, ший йоахар дийцача, ший гӀийбат дича, уйла яь, фу дар аз даьр аьнна. Везан Даьла, тха реза доацаш, Даьла чӀоагӀо е, Везан Даьла, гешт делахь сона оалаш. Шийга дас яхар хьа ца деш кӀалдитача, нанас шийга хьаде аьннар, хьадергда аз аьнна дӀа а ваха, аз хьа ца деш Ӏийча, эх, сага нанас, нана, даьна мутӀахьа хила парз ма дий сона. Даьла парз кӀал ма дитар аз, Дала сайна парз даь хӀама лорадеш дар аз аьнна. Бехке ваьнна, Везан Даьла, хӀанз чу Даьла лорадергда хьона аз аьнна. Юха тоба даь, Даьлага кхайкача, иштта цо мел ловш бола гӀа, гӀулакх доацаш, ший гӀулакх доацаш, вешийга хӀама оале, е дезалга хӀама аьлча, бакъо йоацаш дола хӀама дезалашта юкъе ше дича, цхьаннега оза безам бича, вож вар дезалхо хьатоӀабича, цхьанне цхьа хьаьстача, шоллагӀвар ца хьоасташ витача, цул тӀехьа ше кхетадича, ший даьр харца дой, хӀана аьлча харца да из, Ӏа цхьа хьоасте, вукхунна нийсде, вож вар хьаста йоах. Цхьаннена Ӏа совгӀа метта доаллар да яхар. Да. МуӀаз яхача асхьабас аьлар йоах вай Пайхамарга: «Я РасулаллахӀ, Ӏалайхи ссалату вассалам, укх меттаза дувцар жожагӀате дугаргда тхо», аьнна. Ай, дукха ваха хӀама МуӀаза аьлар йоах вай Пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Укх меттаза Ӏохаьча Ӏохаро мара бартал бетта жожагӀате хьан лургда мотт нах», аьнна. Укх меттаза Ӏохаьча Ӏохаро, из фу яхар да аьлча, хьайра кастача, маьрница кастача хӀама Ӏочуйолча, Ӏохар хьаарадоаккх цо. Е мотт лувш хилча, укхо хьадоаладеш дола къамаьл Ӏохар оал цох, меттан Ӏохар аьле. Цу метто хьадийца дола къамаьл мара кхы хьан бартал бетташ, бартал текхабеш жожагӀате лургбараш кхы хьан лургба мотт хьона, аьлар йоах Пайхамара, е мотт хьан лургба. ШоллагӀа бола, ший иман чӀоагӀде воаллача сага, Даьла везача наькъа тӀа кхача воаллача, Далла мутӀахьа хила ловча сага шоллагӀа бола метта доаллар да аьнна. Вай Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: база вола бусалба саг малагӀа вар бусалба наха юкъе, Пайхамара хьа уммата юкъе аьлча: «من سلم المسلمون من لسانه ويده». Дера ва, аьлар йоах Пайхамара, цун меттагӀари, цун кулгагӀари кхыболча наха цхьаккха зулам дӀа ца доаллаш вар ва, аьлар йоах Пайхамара. Цунна из ва шоана. ХӀана аьлча хьо ваза хила хьо вале, иман чӀоагӀа дала деза. Иман чӀоагӀа долаш мара ваза хилац саг. ХӀана аьлча АллахӀа: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Шох малавар ваза ва сона гарга, хьанна аз чӀоагӀа сий ду шох, рузкъа долчун ду аз, паччахьа ду аз, наха чу латташ лаьна ду аз, бусалбачун ду аз, керастачун ду аз, малавчун аз чӀоагӀа сий ду, хой шоана, йоах АллахӀа. Са эгӀазлонах чӀоагӀа шух лоралуш вар, со эгӀазвахарах чӀоагӀа кхераш вар, чӀоагӀа лоралуш вар. Вот из аз эггара чӀоагӀа сий деш вар, йоах АллахӀа, сайгара. Из ва, йоах, аз эггара чӀоагӀа сий деш вар. ТӀаккха цу дарже хьо дӀакхача вале, хьо къахьега дезаш ва, хьо дӀакхаьчача, веза волча бусалба сага хул хьо. ТӀаккха пайхамара йоах, веза вар малавар ва, ший меттагӀари, ший кулгагӀари, кхыболча бусалба наха цхьаккха зе, цхьаккха халахетар дӀа ца доаллаш вар ва, йоах. Цудухьа шоллагӀа бола метта доаллаш ва аьнна. Пайхамара йоах, мотт мел аьрдагӀа ба аьлча, меттан ахьар мел аьрдагӀа да аьлча, саг даькъала варай, даькъала ваккхарай. إن الرجل ليتكلم بالكلمة من رضوان الله تعالى ما كان يظن أن تبلغ ما بلغت. Цхьаволча сага Даьла раьза хургволаш дола дош, Даьла раьза хургволаш дола дош, цхьа дика дар де аьнна дале, мича бесса дале, цхьа Даьла раьза волаш, АллахӀ раьза волаш дола дика дош оал цо, ший теркал да цо ший савра. ХӀанз цу дошаза шийна Далла гарга цхьа боккха маьл хургба аьнна хеташ доацаш дола дош да из, йоах пайхамара. Из дош бахьанца ший ялсмала вайтаргва аьнна сага дийнаш хеташ доацаш долаш дола, АллахӀ раьза волаш цхьа дош оал, йоах, цхьаволча къонахо. Из цхьа дош бахьанца АллахӀа дӀаязва из, йоах. Цун АллахӀа дӀаязва, йоах. Со раьза ма хилар укх са лаьна, сона къематдийнахьа духьал кхеталца кхы эгӀазлургвац со, аьнна. Со раьза ма хилар укх лаьна. Из цхьа дош да из, йоах. Бусалба сага. Далла яхар хьадеш бусалба саг ва из. Вац фарзаш кӀалдиса, хьарам хӀамаш леладеш вола бусалба саг. Далла яхар хьадеш вола бусалба саг. Цхьа дош оал цо, йоах. Шийна хетац цунна хӀанз из дош бахьанца АллахӀа гарга ший цу лакхача дарже кхоачаргва аьнна. АллахӀа шийна раьза хургва, раьза хинна ший ялсмала вахаргва из цхьа дош бахьанца. Дийнаш сага ца хеташ долаш дола дош да из, йоах пайхамара. МоллагӀа из дале, Даьла раьза вола цхьа дош да из. Цхьа дикача ала дезача метте ший нийсача метте аьнна дош да из. Нийсденнад цунна дош. Из бахьанца АллахӀа со раьза ма хилар укхунна, къематдийнахьа сона духьал кхеталца кхы со эгӀазлургвац укхунна, кхы даькъалваргвац аьнна, чӀоагӀа дӀадохкаш вола саг ва. ТӀаккха йоах пайхамара, юха дӀахо. Ва инна, цӀена бакъдолаш, инна яхаш дола дош оалаш да пайхамара, нах иштта хӀама дӀа ца эцаш дий. Даьла, хургдар из, ца хила мегар из аьнна, нах хетача метте инна аьле оал из. Фу яхар да? Тешаме, тешаме да шоана из. ЦӀена бакъ да шоана из яхар да из, инна яхаш дола дош, Ӏарбий дош да из. Из хьалха хьасанга дола къамаьл, из тӀехьа дола къамаьл шийга шеко йоацаш да шоана. Шоана иштта тӀехьа-сехьа ма хеталаш, цох шек ма дуллаш аьнна, цу маӀан долаш да из. Из дош хьалха доаллаш, йоах пайхамара, юха. МоллагӀа цхьан къонахчо цхьа дош ма оал, йоах, Даьла эгӀазлуш дешах. Масала, цхьанне яппар яьй цо, цхьанне харц дош яьй цо, цхьанне гӀийбат даьд цо, Даьла эгӀазлуш дешаш ма дий из, деций? Хьарам мел даь долча хӀамах цхьа дош яьй цо цхьан метте. Цунна ما كان يظن, хеташ хиннавац из ший дош оалача хана, Даьла, цу дешаза ший цхьан даькъаза воаккхача дарже дӀакхоачаргва аьнна, цунна дийнаш ца хеташ, хӀана аьлча дешаш ма оалий саго. БӀарчча ший дунен чу мел йоаккхача хана чухь дукха харц хӀамаш дийца-дийца, сагана даькъала хила тара ма вай аьнна, шийна хета-хеташ цхьа дош оал цо. Из цхьа дош бахьанца يكتب الله تعالى بها سخطه, Дала дӀа ма язду цу сага, йоах, со эгӀаз ма вар цу сага. Къематдийнахьа сона духьал кхеталца кхы цунна раьза хургвоацаш эгӀаз ма вар со, аьле, дӀаязду цу сага, йоах, цхьа дош бахьанца. Хьадис сахьихь, сахьихь долаш да, Даьла Элчан къамаьл да. Цхьа дош бахьан, иштта аьрдагӀа да укх меттан ахьар. Вайна ца хеташ, ала ца дезача метте Даьла раьза воацаш цхьа дош вай аьлча, кхы къематди даллалца вай даькъала хургвоацаш, даькъала Дала доккху. Иштта вайна ца хеташ, вайна вала дага доацаш, АллахӀ раьза волча дешагӀа, моллагӀа дола цхьа дика дош, цхьа дика хӀама хьаде аьнна дале, моллагӀа дола Даьла раьза волча дешагӀа дош да. Из дош Ӏа аьлча, из дош бахьанца, кхы дунен чу йоаккхача хана чухь, кхы даькъаза ца воалаш, Дала даькъала ваь дӀа а яздаь, АллахӀ раьза волча дунен чу хьа а яц. Иштта АллахӀ раьза волча духьалкхийта, къематдийнахьа Дала духьалкхийта шоана вай саг. Иштта чӀоагӀа аьрдагӀа да меттан ахьар. Цудухьа аьннад, шоллагӀа бола никъ, шоллагӀа бола гӀа ший метта долаш да, аьннад пайхамара. ТӀаккха йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام: كل كلام ابن آدم عليه لا له. Адама тӀехьенах хьа мел ваьннача сага, адама рицкъ дувцаш, цун багара ара мел дола хӀама дий, йоах, цунна духьал хургда шоана, йоах. Цун багара ара мел даьннад, цунна духьал хургда шоана, йоах, къематдийнахьа. Против него хургда шоана, йоах. Да, оал вай суде цига яьсса, хьа мел деш, цунна духьал хургда шоана. Масала, цо багара хьа ара мел доаллар, цунна духьал хургда шоана, йоах. Кхаь метте мел доацар, кхаь тайпара къамаьл мел доацар. Из малагӀа дар? إلا أمرا بمعروف. Дикадар хьаде аьнна, дикадар хьаде яхаш, цо дийца къамаьл дий, из цунна духьал даргдац. дика дар хьаде яхаш. Ламаз де, марха кхаба, гӀийбат ма де, хьарам хӀамаш ма леладе, цун яппараш ма е, дас яхар хьаде, нанах мутӀахьа хила, хьай новкъоста тийша болх ма бе, лоалахошца кхаьда хила яхаш, амр-нахьи дувцаш дика дар хьаде йоах. Из сона дукха дар дац, из цо бохурах. ونهيا عن منكر, иштта цо хьарам хӀама, хӀанз аз Ӏохьоахадаь шаккхе хьарам, хьанал чу доагӀаш дар аз хӀанз доаладаь масал. Хьарам хӀама ма де аьнна цо аьнна долаш дола дийцар къамаьл цунна дукха дар дац. Лоалахошца во ма хила, къаракъ ма мела, ламаза ха ма ахийта, марха кхаба. Цо хьарам хӀама ма де, дика дар хьаде яхаш деш дола къамаьл цунна дукха дар дац аьнна. أو ذكرا لله تعالى, е зикри, Даьла хьоахавари. Уж кхо хӀама цу сага дукха дар дац аьнна. Уж кхо хӀама мел доацаш, вай ийца политик, вай ийца базар, вай бийца паччахьаш, вай бийца хьакимаш, вай дийца гӀийбаташ, вай дийца йоахарий, вай бийца лоалахой, вай мел дувцаш дола хӀама вайна дукха дар долаш. Цхьаккха вайна пайда бергболаш дац. Пайхамара къамаьл сахьихь долаш да, тешаме долаш да. Пайхамара санна. Мел дола къамаьл духьал дергда йоах вайна, против нас хургда къемат дийнахьа. Вай кӀал дувцаш. Уж кхаь метте даь къамаьл мел доацар. Мудар ма де яхача, дика дар хьаде яхача, Даьла хьоахавеш, цу кхаь метте даь къамаьл мел доацар вайна духьал дергда аьннад пайхамара. Цудухьа аьннад пайхамара из: «Ва МуӀаз, — аьнна, — МуӀаз, цецваьннав шийна цу метта доал дилла», — аьннад пайхамара МуӀаза. ТӀаккха МуӀаза хаьттад цо: «Ай, я РасулаллахӀ, — йоах, — тхона безам бергба АллахӀа хьона укх мехка цкъа дӀадийцаш дола къамаьл бахьан?» Пайхамара йоах цунга: «ثكلتك أمك, ай, дукха вакъа, МуӀаз, то есть нана енна вац хьо яхар, дукха вакъа яхар да из, Ӏарбашка оал из. Ай, хьона фу мотт, йоах, هل يكب الناس في النار على وجوههم, ай, уж нах, адамаш, цу жожагӀате чу юхьмарашта хьалха йолаш баттал лийгабаь, цу жожагӀате чу уж чупахьтаргбар, إلا حصائد ألسنتهم, цар метта ахьар мара тахаргба мотт хьона, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу метта цар дийца дола къамаьлаш, гӀийбат дале, яппараш яле, йоахарий дале, цу метта цар дийцар мара хӀама бугургба мотт хьона, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта чӀоагӀа аьрдагӀа ба укх меттан болх. Къаьстта укх меттан аьрдагӀа бола болх гӀийбати йоахари. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара хетта, пайхамара гӀийбат хьарам да аьлча, йоахараш дийцар хьарам да аьлча. Йоахарий дувцачох аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Бухаре хьадис да из: «لا يدخل الجنة نمام». Йоахарий дукха дӀа-хьа кхаьча саг вий, йоах, из ялсмале чу гӀоргвац хьона, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Йоахарий дукха дӀа-хьа кхаьча саг ялсмале чу гӀоргвац хьона, аьннад. Из фу яхар да, йоах? ЖожагӀате чакхваьнна бусалба вий из, жожагӀате чакхваьнна вар вий из, йоах. ЖожагӀате чакхваьнна. Йоахарий яхар фуд, йоах пайхамара? Йоахарий яхар, йоах: «نقل كلام الناس بعضهم إلى بعض على جهة الإفساد». Цхьанне, хӀаьта цхьаннахьа, масала, со вагӀаш, цхьан нахаца, цхьанне цига воацача сагах цхьа къамаьл дийцад. Аз царна юкъе хьатӀаэцача дӀа а ваха, из къамаьл дийцачарна юкъе сай нийсвелча, Даьла, хьанехк из йоахар хьога иштта, Ӏа цига иштта хӀанехк даьд йоахар цо, Ӏа цига цхьа тийша болх баьб йоахар цо. ХӀанехк даьча, Ӏа цига хьай ала ца дезар, хьай дувца ца дезар дийцад йоахар цо, аьле, дӀавала аз, тӀаккха эгӀазло ма йий дӀачу, аьлча, из санна къамаьл ший йола дувцаш хилча. Цул тӀехьагӀа Ӏа юкъера юкъмоттиг талх. Из йоахар иштта дӀа-хьа кхоачаш, из хӀама леладеш волча сагах бакъдар ма дий аз дӀадувцар. Цо аьннад из иштта. Но из бакъдар из а лоархӀаш, дӀа вокхунга из, укхо вийцачунга дӀадувцаш вар вий, цох наммам оал, намимат дӀа-хьа кхоачаш. Вай йоахарий дӀа-хьа кхоачаш. Цо дийца йоахар яхар, цо аьнна хӀама, мотт дӀа-хьа кхоачаш вола саг ва из. Из саг ялсмале гӀоргвац, аьннад пайхамара. ТӀаккха цигачара цо дийцар дӀа дехкина, хьо аз дӀачу дийцар, укхунга хьадаккха, аз иштта лелаш ва со, наммам оал цох. Дала лорадолда вай питанах. Из саг ялсмале гӀоргвац хьона, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из Бухаре хьадис да. Хьаьда долаш. Цунга Ӏа ший хӀу йоацаш. Ӏа маца гӀоргва из ялсмале? Ший доагӀа хьаазар дӀайийша долаш. Ӏа мел аьрдагӀа болх ба из. Вайна дош ца хеташ, Ӏа ма дувций вай, укхаза лаьтташ дӀа а вой, дӀачу. Хьай вошах укхаза хӀама дийца дале, хьай новкъостах укхаза хӀама дийца дале, Ӏа укхаза из соцаваь веце, Ӏа из юхатеха веце, дӀа а вой, из къамаьл вокхунга дӀа ма тувл, йоах. Ӏа дӀатувле, хьарам да, къадагӀа да. ХӀана аьлча, хьона хьарам да, хьона бакъо ца енна хӀама да. Ӏа фу де дезар аз, йоах? ДӀа ца ял. Ӏа укхаза соцаве везар аз. ГӀийбат деш ва из. Дувца дезар дувцаш ва из. Укхаза соцаве везар. Соцаваь вий Ӏа? Ваь ва. ДӀахо из къамаьл дӀаара ма даккха. Ӏа дӀаара доаккхе, жоп лургдац хьона. Пайхамара заман чухь цхьа шин каша йисте шоай тӀехьа болаш, пайхамара кашан ахӀлой хьалдолаш хиннав, Далла дайстад цо. Даьла, оаш боахкараш хьалха гуш ма ба, аьннад пайхамара. Царех цаӀ нажаса цӀенлуш ма вац, нажас яхар даьшча шаьш араволча цӀенлуш ма вац, ший бацӀа аз хьакхийте, дегӀа хьакхийте, согат воацаш. Да, кхыча, кхыча нажас дукха ма дий цар, лоархӀ цунна. ШоллагӀвар вай хӀанз вувцар хиннав, мотт дӀа-хьа кхоачаш хиннав. ТӀаккха пайхамар схьаяьккха га, овла кегге Ӏочуяьлча. Из дукха, ер кӀаьда мел йолча хана, укхо еча тасбихьа, из Ӏазап дайде мег Ӏа. Дайде мег Ӏа Ӏазап. Дедда йоахац, дайде мег Ӏа АллахӀа Ӏазап аьнна, из гӀаж, тӀаккха овла йий кегге, парз, ӀочуйийгӀа йоах. Ер кӀаьда йолча хана, Даьла хьехавеш мел йолча хана, укхун тасбихь бахьан Ӏазап дайде мег цунна. Иштта кӀаьда ба мотт дӀахьекха. ТӀаккха гӀийбат. Пайхамара аьлар йоах: «أتدرون ما الغيبة؟» ГӀийбат фуд хой шоана, аьнна. ГӀийбат хьарам да. ГӀийбат фуд хой шоана? Пайхамара йоах. Ӏаламнаха деш маӀан дац, пайхамара йоах. «ذكرك أخاك بما يكره», Ӏа хьай вешах, бусалба вешах, моллагӀа вола бусалба сагага, цунна ца дезаш, Ӏа дийцача цунна ца дезаш дола хӀама Ӏа дувцаш дола пайхамара. ТӀаккха асхьабаша йоах, Ӏа из бакъдале, Ӏа из бакъдале, Ӏа дувц цогӀар цхьа хӀама, Ӏа цогӀа доаллаш да из бакъдале, пайхамара йоах, из бакъдале гӀийбат да из йоах. Из бакъдале яхар аз йоах. Из бакъдале, «فقد اغتبته», гӀийбат да Ӏа даьр йоах. Из бакъдеце-м хьо тӀакхоллар тӀателла ма йий цунна йоах. Цунна доацар тӀателла ма йий хьо йоах. «بهته» йоах, то есть доацар тӀателла ма йий хьо цунна йоах. Из цул кӀаьрдагӀа, дӀехагӀа хӀама ма дий йоах пайхамара. Ӏа цох доаллар Ӏа дийцача, масала, лохха ва из, ийрча ва из, меттаза ва из, астагӀа ва из, Даьла, иштта астагӀа ва ер-м аьнна, из воацача метте Ӏа хьоахадича, е астагӀа, са лоалахо вовзе хьона аьнна, е иштта вар, таш вешта вар, цогӀар цхьа Ӏайба гучадоаккхаш, дӀахазача цунна, Даьла, новкъа хетаргдолаш, сенна аьлар цо из аьнна, хетаргдолаш дола хӀама, «يكره» яхар, цунна ца дезаш дола хӀама да из. Геттара из эгӀазвугвола хӀама дац шоана из, хьал? Из эгӀазвугвола хӀама геттара аьлар хӀама дий из? Из цунна дезаш доацар, Даьла, мовлат доацаш аьлар Ӏа из. Из ца аьлча, кхыдар корадандар хьона сох ала аьнна, иштта цунна новкъа хетаргдолаш да, кӀезига. «يكره» яхар эгӀазвугаш хӀама дац. ЭгӀазвугар-м геттара дехьа да. Цунна новкъа хеташ кӀезига дукха дале, кхыдар аьнна дале, аьнна, кӀезига мара цунна новкъа ца хеташ дола хӀама да из. Из Ӏа аьлча, гӀийбат даьр ва Ӏа, йоах пайхамара, цул доккхагӀдар аьлча-м, вал дувцар мишта дий из, тайпа волча ваьш кепан вай. Ай, бакъ из дале, йоах, акха, из бакъ дале, а бакъ дале, гӀийбат да из, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из харц дале, хьо тӀакхоллар доацар тӀакхелла ма йий цунна, йоах. Из харц дале, хьо доацар тӀакхелла ма йий цунна. ТӀаккха тахан гой шоана, эй, мажлисашка вай гулделча, маьждиге цхьайолча хана дагӀача хана, дехьа долаш, сехьа долаш мел вай нах бувц, мел обсуждать ду вай нах. Вай мел лелаш йола обсуждени цу юкъе воацача сага гӀийбат ду вай. ХӀана аьлча вай диканца вувц, вай оамал хий тахан латтача заман чу муч тайпара вувц. Наггахь хоаставу вай, ну вувцача хана мо вувц вай. Мо яхар да цох. ДӀахазача цунна новкъа хетаргдолаш хӀамаш дувцаш хул вай. Из деррига гӀийбат да. А пайхамара фу аьлар, товр аз хьадийча хьадис фу дар? Кхаь метте мел доаца къамаьл шоана духьал хургда шоана, аьнна. Дикадар хьаде яхаш хьадаь къамаьл, мудар ма де яхаш хьадаь къамаьл, Даьла хьалхашка хьадаь, кхаь метте хьадаь къамаьл, кхаь тайпара къамаьл хьога хургда хьона. ДӀахо мел дола къамаьл хьона духьал хургда хьона къематдийнахьа. Хьона духьал суд деча хана, хьона духьал тӀалатташ хургда хьона. ДӀахо мел дола къамаьл. Аз сенна деза вайна дӀахо дола къамаьл? ТӀаккха из къамаьл вай лора ца делча, малагӀа иман чӀоагӀа да, Даьла да, цудухьа аьннад, шоллагӀа бола метта ший мотт цунна доаладер ба шоана, аьннад. Тоба дича, Далла са вийрзача, Далла гаргавар хьона лой, хьай иман чӀоагӀдалар хьона лой, Даьла везар, чам хьай егӀа латар, хьай дега латар хьона деза, пайхамар дукха везар хьона деза, тоба дечул тӀехьагӀа хьай метта доаладе деза хьо. Ӏа доала ца дой, цу дарже хьо кхоачаргвац, дий чу Дала. Кхача йиш йолаш дац, хӀана аьлча вӀаши духьал отташ. ВӀаши духьал отташ да уж шоайла. Цхьан метте тарвуш дац. Иштта аьлар болх ба, метта ца бар. Везача Дала ший метташ доаладе. Даьла раьза вар мара, метта ца ала, тавфикъ лолда вайна. Дала.